Helo, rydyn ni am sicrhau eich bod yn gwneud y penderfyniadau sy'n orau chi ynglyn â'ch gofal a'ch triniaeth. Yn draddodiadol, mae doctoriad y nyrsys wedi gwneud nifer o benderfyniadau ar eich rhan. Gan amlaf, maen nhw'n benderfyniadau da, ond weithiau, nid y penderfyniadau gorau i'r unigolyn. Wrth i ni ddeall yn well beth sy'n bwysig i chi a'ch cynnwys yn y drafodaeth, gyda'n gilydd gallwn ddod i'r opsiwn sy'n orau i chi. Gan wneud penderfyniadau gyda'n gilydd, rydyn ni'n manteisio ar ddau arbenigedd yn yr ystafell. Arbenigedd eich doctor neu nyrs o ran orbesiynau posib, a beth gall hynny olygu yn y tymor byr a'r hir dymor, a'ch arbenigedd chi, fel unigolyn o ran yr hyn sy'n bwysig i chi, a sut all y penderfyniad effeithio'ch bywyd chi. Bydd eich doctor neu nyrs yn ymwybodol o bwysigrwydd gwneud penderfyniad ar y cyd. Byddwn nhw'n eich cefnogi i gymryd rhan canolog yn y broses o wneud penderfyniadau ynglyn â'ch gofal. Cyn eich apwyntiad, ystyriwch yn funed. Beth sy'n bwysig i chi? Beth yw'r pethau pwysig yn eich bywyd allai ddylanwadu ar beth yw'r penderfyniad gorau i chi? Enghraifft, ydych chi angen mynd ar ci am dro? Os angen i chi fynd nôl i'r gwaith? Neu ai'r peth mwyaf pwysig i chi i allu mwynhau pryd o fwyd gyda'ch teulu a ffrindiau? Yn ystod eich apwyntiad, ffordd dda o sicrhau eich bod chi'n ganolog i'r drafodaeth ynglyn â'ch gofal yw i rannu beth sy'n bwysig i chi a gofyn y 4 cwestiwn yma. Beth yw fy opsiynau? Ydy'r opsiynau yn debygol o fod o fantes neu achosi niwed i mi, mwyn i chi wybod y manteision a'r peryglon, tymor byr ac hir dymor, a chanlyniadau tebygol bob opsiwn. Os wir angen hwn arnau, bob blwyddyn mae yna filoedd o bobl yn cael profion a thriniaethau, yn aml gyda'r potensial o achosi niwed, na fydden nhw wedi dewis tasen nhw wedi bod yn rhan ganolog o'r penderfyniad. Ac yn olaf, beth allai wneud i helpu fy hunan? Gyda'n gilydd, gallwn sicrhau ein bod yn gwneud y penderfyniadau sy'n orau i chi. Ma'ch mewnbwn chi yn hanfodol. Heb wybod beth sy'n bwysig i chi, mae'n anodd eich cynorthwyo i wneud y penderfyniad sy'n orau i chi. Felly cofiwch, ystyried beth sy'n bwysig i chi yna gofnwch y 4 cwestiwn. Beth yw'r opsiynau? Ydy'r opsiynau yn debygol o fod o fantes neu achosi niwed i mi? Os wir angen hwn arnau, beth allai wneud i helpu fy hunan? Gofynnwch.